Now, we're very lucky to be a nation with great stories to tell, and equally lucky to have a beautiful language in which to tell them. To present the award for Irish language and to make me feel guilty for not understanding a word he's about to say, please welcome Tristan Rosenstock. Diolch Galéir. Well, is úntach go deo an réimse ábhar agus stíleanna a chuim sin clár theilifíse Ghaeilge, an drama, an clár faisnéise, cuasaí sport agus cuasaí sóisialta. Irish language television continues to pack a big punch across a wide range of genre, from drama to documentary, from sport to social issues. Here are the nominees. Oilia Anufaj, A Terrible Beauty. Agus an tainú raibh mí an faoise bá ón bhatíos an ar deir an scuile rais. An Brontanas. Hey, go home ain an ún. Okay, mas. Bí córama. Ar Inchin Ellen. Bhí teas sa bhurgnamh agus bí a flúirseach, banne, fiol, prátaí, mín chorcra, arán agus beor. Corp is Anam. Go dtí gúil sé tiltte nach a dhíos gar go bhlána agus measa bheittheige ar rialú na cuairte seo. Thar a gníomhú go bhhaí seo in aine a bhhair. Cuineart na síosta. Katie. Sí ceatan na bhrúi, chuinní sí le higóna go chosí siúla. As dói mar sin nach matí siúb mar. Go dógi a gadóki tí focail a doctor tam se rá náisiúla tí, bed nach matí snáti bhil tí neamh. And the IFTA goes to Corp is Anam. Gurmíle magia seo tá sé go háling bhain seo agus is iontas mór bhain seo. Tá buchas le gail go TG Cahir ar nóí agus go bhíhall Mali agus gon tím lugatá TG Cahir agus iad a taú le drámacht. Seo drámacht nua a ggéir chúiseach tá ggéir chuir le chéile agus a chur os cór ó fóbal go réalta agus a cúna dé idirling leannacht leis sin. Buchas le freisin an chléir iontas gon stúr fad bhí gobar a chorpas Anam. Maria Doyle Kennedy agus Diarmas a fuiiteach go háirid bhí cléir mar mítachan agus an dua agus an dúireachta chaisiad leis an obair sinan fá go bhfuil go bhain mitach an caiid an bhhain credum. Paddy Hayes, Magamedia, Leach agus Crán Taca Dumsa gur míle mad a Faddy. Ma bhain chéile Aoife Britain agus Machlán nach chur an suas le duine bheith as láthir fecho fada. Gachtainna tá seo d'oibre chorpas Anam an crú foiime Mark Henry agus Finan Higgins tá hí san sin gachtainna windmill. Má winter hain ma iad a líam atá hí san sealing freisin. Gachtainna bhí páirteach Harbh buíoch agus gur míle maithagaí agus is sunnig mai annaí hagaí.